lo kevir ke pusi kamatha tha. Ta aphi atum asar J I Kathar pen danglok kadokave APHLC leader atum talk show pen lapen alangtum pen kadokave chingki than pen rat along kethan alam an arjudun pen emethang tame langlo pen chinilo. Ahoklo, itum adet kevirlo, itum akhei kevirlo. Kechepanang apor kalilo, lapen ke politics ta mane duntap dunphru nangklang rok asong aling along keduntap dunphru pu apor angdeng kalilo nangtum Karbi Anglong ke. Kali pulo tangte Karbi Anglong ke second Tripura si kecheplangji angring dopaklo. Second Tripura pu kopi aphan ma pu ta matha dam sungkrung lahei ahut si. Oh. Second Tripura pu a-meaning abang ke Bengali adet cheplangpo pu aphansi ke-ongdung atum pen ithan pachini, lata labangso alam ahok. Athema Tripura adet ke inglong akhei adet, hadak non Bengali adet cheplangdet. Ilitum theklonglo. Don marli atum, itum amuluk avedetlo, itum alongle phelang bang nangcherai laplo. Ilitum jongsi census a-record langdamji pulo tangte, 1951 aningkan ahut ilitum phan pharo angbong pen Arleng atum det 88% do. Lapen inglong aso chepangrumpet, tribal pangrumpet pen 96% do. Lapen 4% abang ke, phan phli abang ke keche aso atum. Lake 1951 a-census a-record lo. Bonta ningduk alam abang ke lahelo, 2011 a-census a-record ahut kopilo ilitum cheplangthu. Ilitum 1951 aningkan ahut itum Arleng atum det 88% do, seta non 2011 a-census a-record ilitum Arleng atum det 44% avelo, phan 44 avelo. Hala halo itum akhei kevir. Lapen kadokave tribal pangrum-et pen ilitum halaso ahut 96% do, non itum 55% avelo. Lake 2011 a-record a-census lake. Lapen recently 2021 aningkan ko census ako paklanglo. Karbi News First along pu paklang record ateng pulo tangte, ilitum non 39% vetlo Karbi atum det. Tangte itum adet kevir kalilang ma, itum akhei kevir kalilang ma? Non ason jongsi ilitum duntha dunphru pulo tangte, ningkan 20, 30 aphi ilitum adet bangsi hahomdetpo lake. Tripura ason athak. Tripura ta lason athaklo. Tripura adet ta inglong akhei adet, tribal adet. 1951 aningkan a-census a-record ateng pulo tangte, haladak sitame inglong akhei atum 76% do, lapen keche atum 24%. Bonta 2011 a-census a-record ateng kopilo nangcheplangthu ke, inglong akhei atum halaso ahut 76% do, non inglong akhei atum 26% avelo. Halaso ahut non-tribal atum 24% vet, 24% atumsi non ke latum 76, 74% dokoklo. Cheparlin tha. Bang amuluk ong naklo. Election pathulo, bang haidetlo. Pini arni Chief Minister a Bengali amonit, EM ta bang amonit. Amethang adet along sengko det kechehang thunon, ta longle non ta. Anta haladak kemanghu dam me athe abang ke lahelo. Haladak EM, CEM atum 1951 aningkan ahut ke alangtum 74% do pu alangtum chechini. Lapen ningkan 10 aphi te census do do. A-census tin ta alangtum aphai ke jumbomlo pu latum chechini. Seta latum kopilo kematha ke, thangthe pu. Lake politics ke. Chingvirap ut ta chok. Chingvirap ut ta klem dam me pusi hala EM, CEM atum kematha. Thangthe, thangthe, thangthe pu amat non ke thangdet. Arleng asar lamthe nangchekok. Oso prak jangtang aphi prak kangthim pu apisar si chekokdet. Lasi halabangso asar lamthe, Oso Prajangtang aphi Prakangthin pu bisar ke ilitum aphan kepachekokji aphan kali. Bonta labangso sarlamthe pen ajok itum aphan kepacharliji aphansi bang thekser atum labangso sarlamthe toklo. Non ilitum Karbi Anglong EM CEM atum ta lason athak. Ilitum aphai ke jungbomlo pu ilitum chinilo. Seta latum ta non anta thangthe pusi pupok. Kali ma kalang don atum. Chingvui rap utsi klembom nangji, dambom nangji puke. Keche atum mena dora pet nangji puke. Lake politics lo puke. Laso politics ke lake kilu politics. Nangkhei virdet politics ke nangli paphu ta tiar le mati ho. Neli pini det angkang along, pirthe along akangtuinei angdeng le ne ledun seta, ne political career along ne akangtuinei angdeng le ne do seta, ne khei jongsi virdetlo pulote nephan kopi ale lo. Lahelo ilitum kechematha abang ningke abangke. Lasi second Tripura abangke Karbi Anglong ke ilitum pema nangnelo. Non atum thangthe pubomlo. Seta itum APHLC pen ke lake chokchelo. Itum asar J I Kathar, pini arni Karbi Anglong lake history si dopo. Alangli pen ajoksi pini itum Sixth Schedule alam ke itum chinilo. Sixth Schedule paragraph 20 along kopisi ketok ma, paragraph 2 sub paragraph 7 along kopisi nangtok ma, Sixth Schedule ajakong kopi ma, inglong aso ajakong kopi ma puke alangli pensi ilitum aphan ethan emumlo. Lasi pini arni alangliphan kepatepek abang, ba alangliphan kekroikre abang pulote lake APHLC aphansi kepatepeklo, mate khei aphansi kepatepeklo. Pini arni lapuson si ilitum asar aphan, itum APHLC party aphan, la Bongo Sena RSS BJP atum nang attack bomlo. Don Marli atum. Alangliphan dhorom alam pen chenglok, ason ason alangliphan kiputhot kipusit itum pini arjulonglo. Pini BJP itum dhorom alam pensi puthot itum aparty aphan, itum akhei aphan nangkethakji aphan kabor-i ilun theklonglo. Alangli ke inut Christian amonit pu pen danglok ason ason itum aparty aphan nangketenglo. Seta itum chini nangji, itum chini nangji, lake dhorom aphan le latum especially kaiteng kali, bonta itum aparty aphansi nangkaiteng. Itum akhei aphansi lake kepavirji aphansi Bongo Sena RSS atum kam keklem. Lasi apor do-olo pusi neli non malomso isonsoni alam thansi neli kejurkokpo. Phurkimo alam asapso thanchompo. Ru Semson Sing Ingti arni ahut jongsi alam itum chethanlo pute itum klardak alamthe ilitum longji. Ru Semson Sing Ingti aphan kopi alam pensi election ahut kaperemlo. Ru Semson Sing Ingti aphan election ahut kaperem ke dhorom alam pen. Alangli Christian pu alam pen ajoksi alangliphan kaperemlo. Halabangso alam komatlo kethan ke, komatlo la Karbi Asong Japo atum aphan lahai bidi langno kethan ke, lake Bongo Sena RSS atum Don Marli atum. Ru Semson Sing Ingti inut thekser abang, lapen ke Sixth Schedule aron ateng pen kam keklemji abang, lapen Hemprek kevanji abang pu Bongo Sena RSS atum chini pame. Laso pen ajoksi alangliphan dhorom alam pen puthot putsisi election ahut peremdetlo, ahok ta ahoklo, pini Hemprek ta ave, Sixth Schedule ajakong ta ingtangdetlo. Jongsi Christian aphan kelangselet pulo tangte, kopi apotlo Doctor Jayanta Rongpi aphan atum dhorom alam pen kopi ke? Dhorom alam pen, dhorom aphansi kelangselet pute Doctor Jayanta Rongpi ta inut Christian amonit. Alangliphan ta dhorom alam pen peremdet nangji apotlo. Ta perem ready. Athema Bongo Sena RSS atum chini pame Doctor Jayanta Rongpi komatlo. Alangli ke hai sita Sixth Schedule aron ateng pen kam klemkle, lapen Hemprek ta vanve pu chini. Ahok ta ahok alangli MP malo ke di. Pini arni Hemprek do ma? Ave. Sixth Schedule aron ateng pen kam klemkle. Lason athaksi Jokson Bey ke hai ta Christian. Alangliphan dhorom alam pen attack ke. Athema alangliphan chini pame Bongo Sena RSS atum. Hai sita Hemprek ta vanve, Sixth Schedule ateng pen kam klemkle pu chini pame. Lapen lason athaksi Elwin Teron ke hai. Dak nangtum homosti pen thurno ke di ho, ATF pen. Alangli ta inut Christian ke ante. Pi apotlo alangliphan dhorom alam pen pupe ke. Ihur si alangli ta hailo mati. Pi apotlo alangliphan pupe ke dhorom alam pen. Athema Elwin Teron ke hai sita Sixth Schedule aron ateng pen kam klemkle, lapen ke Hemprek ta vanve pu chini pame. Alangli ihur si hailo ke di. Sita pini arni Hemprek do ma? Ave. Sixth Schedule aron ateng pen kam klem ma? Ave. Pini alangli Tuliram Ronghang CM, Chief Advisor. Dak pi apotsi Ru Semsonsing Ingti aphan alangtum dhorom alam ke teklo. Hemprek vandet nang, Sixth Schedule arong ting kam klemdet nang. Bangso alam kachephere pen ajoksi alangliphan dhorom alam pen pusi perem hoklo. Ru Semsonsing Ingti aphan kipu asonthot pini itum asar J I Kathar aphanta lasonthotsi pulo. Athe Bongo Sena RSS atum chini pame J I Kathar komatlo. Alangli jongsi election hailo pulote Sixth Schedule arong ting pen kam klempo, Hemprek vanvekpo pu alam, labangso alam BJP, RSS, Bongo Sena atum chini pame. Laso pen ajoksi itum asar aphan dhorom alam pen nangpu pangchenglo, itum party aphan nangpu pangchenglo. Seta non itum arat atum ta lulelo. Karbi mate inglong akhei ta lulelo. Kalima don mali atum. Lulelo. Lu nangnelo lake. Lasi atumi hata itum a legal cell secretary ningje. Komatne ani atum aphan kachingki ahut. Tharve kethom along bojar along batai ko-anlo bijor unpo ke. Nangtum puthot batai ko-anlo bijor unpo tharve kethom bojar along. Batai isi veji. Di, ihur si itum tharve kethom itum aphan nangpechodetlo, non itum cho nangnelo. Lahelo don mali atum. Lasi apor dolo pusi neli lamthe lapu-an thansi neli lamthe iripik chiklo. Kardom. To, chorolo, Besangho alangli youth wing ahin pen kanelo, secretary lo, alangli kethan jume pikpiklo, lahai helo, ili kapuji nai, don atum. Si non next abang neli kehangji, like, non kejoin atum. Alagi. Pini dak nangkejoin kaprek kaprek asong atum do, seta kadokave neli jepetji, pu katangke ahomoi enverji, lasi don atum, akehai Alodin Ingti, Congress secretary pu mejo alangli, alangliphan minute isi hini lam kethanji aphansi neli alangliphan choningri. To, aphrangsi APHLC ameiphu Sir J I Kathar lapen lamjai sarpo Angtong Ingti lapen itum a General Secretary, lasi neli kadokave aphan puthek thelo, lasi non apor neli ning kangsam pen kadokave aphan APHLC amen pen kardom chipilo, kardom! Pini ning arongpik athe Amri havar along pini mass joining program APHLC pen pater piponsi pini biponlo. Kedamtang neli kejoinji pu apor dinghoilo seta apor kadure pen ajoksi join pon thekthedetlo. Lasi pini abang ke APHLC apharman kam klemji, kam klem ingtung, Congress along keklem neli kopi ale cholongji, mo hailo pu tangke kecholongji aphan chot pusi neli matha. Bonseta Hemprek kevanji apharman, lake khei dak itum inglong aso arat kedo-an, Karbi, Tiwa, Khasi, itum kadokave kedo-an atum aphan kemesen, itum Hemprek kelongji pu alam aphan abang ke ave pusi neli chini. Lasi APHLC along cherapdunlo pu tangke Hemprek longji pusi neli ningthe pensi pini neli Congress General Secretary Administrative ahin pen neli kam arpu chusi APHLC along join si neli non iphrang kam kemesen keklemji APHLC kapangtangji aphan pusi neli kam klemji pu aphansi neli mathasi pini Congress, APHLC along chepa-oponlo. Chongmoi chokche. Lasi pini ning duk alam athe ladak Amri arat kedo atum Congress along kedo pu non neli kachari pontang an sitame keduk kelak atum saide pini ongdung nangchetongdun nangjilo bonsitame gari kadure ajoine si lapu-an armu chetheklong-o-edetlo. Lasi non iphrang kevangji abang ke langsose nanglitum sitame puthot kevang thuji, monit ke-ongdung nangtheklong thuji pusi neli ningthe lapen nanglitum aphan lamchak chipitikanglo. Lapu-ansi neli lamthe tongchoklo. Kardom! Chorolo alangliphan, alangli kethan ajumit sensen alamsi alangli kethan lapen ke kedamtang akhotona an pini arni an alangli kethan apot la jumit piklo alam, lasi ili bangphu ta komo pembom lonang. Anon neli next ako mo het kejoin dun atum dolang, ADF asong ahin pen neli kehangji akehai Mister Demas Hanse. aphansi hanglo dak lam kethanji aphan ithe thini ba minute isi hini ba. Demas Hanse. Alangli ke ADF asong head pensi pini arni ilitum APHLC along nangchepa-okdun. To pini dak, pini dak Amri constituency songjapi songjapo atum aphan ta neli chorolo, lapen thakthaksi Central Committee abangphutin aphan ke neli amen pu-inlo. Lasi non neli thek pen kachethanji abang ke neli lam than kethanji aphan kalilo, neli lamo kedamtang neli kopi aparty alongsi keklem kedam ma, lapen neli lam neli keklem un ahut neli kopisi kepho kachetong ma, lamsi neli kethan chotpo. Lasi kedamtang neli ASDC alongsi dolo, ASDC movement nangchenglo pen neli ASDC alongsi klemdunlo. Lapen ASDC klembom ahut tame neli Kansas Dekom atum along pen renghu ta solo, nuke nupak pen sitame neliphan nethulo. Sitame neli khei aphan kachinghon lapen methang havar aphan kachinghon pen ajoine neli thangnat kaphere ave. Se chelang pen medet sitame neli ansose ASDC kangtangji aphan neli akachesong pasik thumuchotlo. Lapen non abang ke pini arni dak Umswai APHLC along neli kevang ta lason thakthaklo neli. Kedamtang neliphan nuke nupak pen nethu sitame neli non APHLC along ba neli chethok le nethupet sitame neli laso akachesong abang neli ingtonpet. Lapen neli akaphere ave, lapen akatherak ta ave, neli khei aphan kachesong si neli kai sitame neli chepadamji. Lapen son thakthaksi non kadokave dak central pen kevang asar atum aphan an sitame neli kardom chipilo. APHLC pihai nang pa seme en pen neli lamthe anta pu ingtonkoi-iklo. Kardom. To, alangli hiui pen ili arjulonglo, kedamtang alam mo alangli ASDC ahut pen, lapen ke pini arni an ADF along ta alangli dodunlo, klemdunlo pu lahai alangli kachikun mo ba ilitum aphan kethan. An homoi damraji apot don atum piding o-elo, non neli ilitum aso angjir, ta mane women wing, sarpimar mate arloso atum asong pen. An ili Amri ke women wing pu ta avelang, thangta klem thekthedetlang, anon ephrang ke ili klem ponlonang, si neli kapachini ta muhet, pachinilo, alangli ke Diphu Central Committee a leader lo alangli ke, amen Rita Kramsapi, alangli women wing secretary, alangli hoi pen le arjulonang non haba. Apor ke dak homoi ta alam dokok apot, an neli ningje sitame but an minute 5 pen apar ke alangliphan homoi pi un-edet pathe, homoi ta komsong. Kapherelo. Man pen kedo, President akehai. Man, ladak apor neli kipi apot chorolo, lapen akehai kachinghon nei, Karbi Anglong East West Dima Hasao akehai J I Kathar sir, Party President APHLC alangliphan ning chingduklo, ilitum aphan tovar ikjapon peme apot. Lapen songjapo, songjapi, Central Secretary, General Secretary akehai sir, Sarkiri Rongphar sir pen chenglok, Central President Secretary, lapen Youth Wing, Women Wing, ahin ahin, rong asar, rup asar, basapi amei, kadokave, aklim somar, kadokave aphan an sitame kachesong akardom pijirlo, pijirlo, kardom. Isi asar lamthe pen pangcheng ponang, the greater the difficulty, the greater the victory. Ko-an ma ilitum kachesong, ilitum akai along kesung kephonang, keduk kephonang sitame ilitum la kesung kachechak nang asonthotsi mo itum a-an kelok kecholongji, akedok akethu kecholongji ke la itum keklem amo kachepaduk khrup pen mo ilitum kecholongji ke thumai dokjin. Kalang ma kali? Lapen victory kehai longpo. Lasi ko-an ma kechesong kesung keduk viphit ilitum chechak thip nangji pusi nelitum ilitum aphrang sitame lam thanponlo. Lasi donrap jirpi jirpo khei do-an aphan sitame non apor, lake apor malomso ave, malomso ako ke pirbi boche donang pu ilitum kaboche ahut isomar dolo, longri longpat aphan keklem pinangji putlong tangte anuttin abangphutin sitame songjapo songjapi, ahok asongjapo songjapi si ilitum nangman nangji. Kalang ma kali? Akehai J I Kathar sir nangkejapon la, lasonthot ke ridam-et sitame ilitum longle. Long ma longle? Longle. Lasi ilitum dak arjupon nang. A man with courage makes a majority. Andrew Jackson, inut amonit jongsi Arnam aphan kachikithip amen amethang ta ne un ne thek pu kachikithip abang pulo tangte rat det pangrum unji. Komat along ke non ke ilitum angbong ke amen punang, akehai sir J I Kathar. J I Kathar sir long live. J I Kathar sir pen nangkejap pensi itum hemprek longvekji. Ning kachethe do ma? Dobinong, dobinong. Lasi Mandal Commission 1992 labangso a-commission keseng laso ahut kedukdet atum aphan BPL category, socially economic backward, downtrodden people, keduk kelak atum aphansi labangso state ke example Tamil Nadu aphanta select ponlo, lapen Maharashtra aphanta select ponlo, kedukdet keboidet atum aphan varsai kepiji aphan haladak Mandal Commission seng ponlo. Bonta, bonta RSS vailo vaichen alanglitum ketok bangso kitap along porhelo nang. Dak ketok ke unbelievable, unbelievable but true. Lake mathasi un-e bonsitame ahokpet alamsi bangso akitap ilitum aphan aman kedo akehai J I Kathar sir, party president, alangli ilitum aphan nangbipilo. Lasi labangso akitap along bihek tame sitame ladak ketok phere meme, ingring meme. Ilitum aphan iketokpi lapu henlo. Jo, English pen dak ketok pon do. Distribute in a big way stickers, calendars with the pictures of Rama and tracts Rama. Lason dak thaksi Scheduled Caste, Scheduled Tribes, Scheduled Tribe, other backward classes atum an aphan sitame dovai, daro, drugs, tiranga, kuber, sekhar, la kangri ahormu an pen sitame school college along ta teachers atum aphan thansi la pecho nangji pusi ladak ilitum aphan ekapathiji aphan ilitum aphan dak ketok pon do. Phere meme, ingring meme, rat det longri longpat chinghon nangji pulote, Sixth Schedule kapangtang nangji pulote, muluk chan-o nangji ma chan nangne? Muluk chan nangji lapen edon pen inut vet banghini vet labang ke chitumling akam chot kali. Ilitum osomar aphai pechan nang ma? Osomar aphai pechan nang ma? Lapen neli karjulong, neli todap ilitum aphan sir aphan hukum chorjulong. O sir, neli school lapen ME school, la PVN ME school along visit damji, lapen Amswai High School along visit damji, apor dolang apot neli half an hour, 1 hour bak visit damji pulo, neli visit damlo. Amat haladak Kengsang aso atum ta dokok, Aryan class atum ta hadak dokok, amatsi nangli ke kopi a-class lo, kopi a-caste lo pu. "I belong to Aryan groups." Aryan akhei neli ke pu. Lasi lam kaningje chere pu laho pu. Ne methang aphan cheperelo, amat English alam pen ningjejedet, amat Karbi alam pensi ningje kangarelo osomar angno, osomar nangtum lahai kechotap kechophru a-drugs Tiranga Kuber Shekhar choma choche Amri constituency atum ke pu. Choche pusi osomar atum nangthan. Choche ma choma teacher aphan arjulang pu. O sir, nangtum asomar lahai angnim phun do ma kechotap chophru pu. O ave pu. Amatsi neli ning karong Amri constituency aphan Richard de pisinang. Osomar atum drugs choche. Tiranga Kuber Shekhar lahai kechotap angnim ave pusi school along mo haladak ta nangkethandun Umswai High School. Kalang ma kalima nima? Kalang. Lapen jirpi atum sita haladak nangdun pen nelitum ning arongsi nelitum Longni school visit damlo. Amatsi ilitum asomar aphan jongsi than nangji, mum nangji pute hedi sangmarli, itum methang ta kove ing-om plak pledet nangji. Itum methang ta hor biri dhuma lahai heno tottedet nangji. Women wing seng selang. Neli karjulong ateng women wing seng peprap lonang ma sangmarli? Isomar jongsi itum chinghon pulote emethang pen ot adur chepame nangji. Lalote opo kove chori, opo drugs chori, dhuma chori pu. E nangning ke hor kejun arnivang pulote neke kethan pen ale avelo. Kalang ma kali, ilitum kethan ale ave. Si itum arlosomar atum hedi, arlosomar nangkasorjon hedi, kaita pinso along kacherapdun nangji aphansi Arnam itum aphan non women wing puta ilitum aphan nangkapaseng longlo jo. Richard Pinang, sar nangkejapon, ingthir-et, kemesen, lapen ahokpet. Lasi pijutpo, la Doctor Bhimrao Ambedkar kipu, educate, agitate and organize. Educate pulote lo charli pame nangpo, lo kacharli aphan, lo kacharli pen voreng avarsai pen kechokchedet lang. Nang theklo pulote rong rup atok ano hemprek alamsi itum chethan nangji. Lapen organize pulote rat det aphan meeting mei organize dampik nangji. Atok ano sitame. Ahok alam ilitum asar le Jamborong akardik pen kachinghorpon lun lason thakthaksi ilitum sitame, lason rong rup aphan thandam nang. Lapen agitate pulo tangte ase angtong chepedo nangji. Lasi ahok ilitum chethanpon lonang, ilitum ning chibipon lonang. Chief Justice Guwahati High Court pen sitame ilitum aphan phereri government avoreng avarsai le klem sitame nangtum constitution akitap along ketok tribal area 20 paragraph along e ketokpi ke inglong ahavar nangtum methang methang voreng avarsai keklem atum punon. Lapen ke ajat asai keklem atum punon, rat along dampik nangji pusi Chief Justice Guwahati High Court pen sitame Diphu Court along kevang nelitum haladaksi voreng avarsai choklemdun. Amatsi neli ke phere dordedetlo. Voreng avarsai nangthanpet ta nangthanpetnon. Nephan tangka le kethe kali, ratsi kethe pusi neli thakdundun. Lahenlo neli non voreng avarsai ta duty ta chedamdam chedamdede, dormaha ta longlong longlele sitame rat arje kethekdam long, kechotap kechophru lahai thekdam longlote, hala helo neli mekkri neli kejang. Hala helo neli ning keduk. Ilitum chotap chophru phepin pensi APHLC atum ke arje lang ta langme-o, kalang ma kali? APHLC atum ke chotapte, juntapte. Risomar atum ta korjang aphi kedun apor ave. Hala Samson Teron langtha. Hala Angtong Ingti aphan langtha. Akehai Bikram Hanse sir aphan langtha. Rat aphisi kekatdun. Lasonlo, ilitum iphi iphi le kekatdun seroi nang. Hala keche kengsang aso aphan phere nangne ma? Kengsang aso aphan longle ta jor nangne ma? Sorkari gaonbura, rong asar atum anta longle, la kengsang aso aphan longle patta pipelo ma? Pipelo. Rong asar atum anta rat aphan thanpo ma? Thanpo. Lake. Lahenlo. J I Kathar sir pihai nang ma? Longri longpat chinghon nang ma? So-arlo asong pangtang nang ma? Youth wing pangtang nang ma? Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Thip tame reng tame chesong thip nang ma? Kardom. Chorolo alangliphan, nelitum aning kethan jumepikpik lason thot a speaker mate neli theklong lang, alangli adon jo kejar dam herupik, anepiklo lahai alam, lahelo. Don atum neli kam pidam nangji ke, lasi alangliphan choropiklo. Anut abang ke kai pen dak kachethan, neli mobile alam seta theklonglo. Lapen ta kaprek kaprek atum a risomar atum ta, komujo, akehai Angtong Ingti, spokesperson of APHLC. Alangliphan si non lam kejai aphan choningri-iklo. Akehai Angtong Ingti Kathar, alangli ke ove kimi amonit, risomar lang, mohel itum ani ta alangliphan, achor aru bagalang, alangli hem pen le arjulonang, akehai Angtong Ingti Kathar. Neli ta lam padok nangkok po yo, mai thu ta lam dokpik. Chokle chobom po yo. Ala abang ke dok saise lo. Ta, neli ta un-an ke kepi aphan si bor-ipo ho. Itum Kathar sir alam ta jasemet karju pon nang do le. Lasi, minute throksi bak neli apor cho-enpo. Thephli ke than, thephli alam the than ponpo, apar ke neli pejodi kokpo. Lasi pini dak Amri a constituency arlo ilitum APHLC cherok tok amei lapen kangdang amei, labangso amei along mei chari pon amei hemphu kehai. Lapen ilitum along alohi sarpo aman pen nangchetongdun akehai J.I. Kathar, lapen kongchunbang akehai Sarkiri Rongphar, lapen nimarli asongjapi akehaipi Rita Kramsapi, pen kechenglok Central Committee along Organizing Secretary Kursing Timung akehai, lapen Legal Cell Secretary akehai Samson Teron, lapen anparta me Youth Wing along Central Committee Secretary akehai Shersing Bey, Shering abang kali, lapen anparta dak LA, Vothatlangso LA along akehai Bikram Hanse, meiphu, lapen kongchunbang akehai Dhoneswar Rongphar, pen anparta me chetong raprap LA along keklem songjapo, songjapi, lapen anparta me havar kehat LA pen nangchetongdun nimarli asongjapi kehaipi atum, lapen anparta dak kaprek kaprek a constituency pen nangchetongdun asongjapo songjapi, dak itum ingni raprap asongjapo songjapi kedo-an, dak nangchetongdun rong asar rum asar kethe keding, nepi phurun nepo phurun, riso nimso aklim angthar kadokave aphan neli lamjai jethang, neli ning aklongsi pen nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Si thephli alam kechengsi neli kethan ponji abang lahelo. Non Karbi Anglong along ilitum kesung varet, keduk varet abangke neli kethek along kachechardam abangke theni. Ethe abangke lahelo, lake ilitum kaike chethan verlo, la abangke non ilitum dak bang 200 arap dolo pule itum mathanang. Bang 200 dolo, mohet chocolate ta cheronlo ilitum. Hala a chocolate kevan abang, bang 200 aphan chokvet si itum chevanlo, bisar alam vanlo. Pulotangte bang 200 aphansi chetang chot pula. Seta ha konat ne ya Bihar pen menmen dak bang 500 pak pulotangte lake chetang telo ke mati. Lalo kesung abangke. Ilitum kecholong nangji, kechodorve nangji a-an, ahan si non ke ha ilitum angtan pen chopha bom, chohang bom, ingpu ang ke mati. Daksi boreng abasai ta nangklemdun varetlo, beha bepar ta klem varetlo, nangklemdun varet pu abang kali, ake-ong ke latum si kacherai. Diphu ahithi le damnon, Vothatlangso ahithi le damnon, ha havar kehat le damnon, ha Dongmukak le damnon, ha lapu Inghan adong Bokajan pu abangthu ke lake lithukpik hangjanglo lake, lake Karbi Anglong madak ho pusi nangli charju thupo dak jabon dun te. Pulotangte Ilitum keng pen acharjapji abang ke lahelo, beha bepar lapen boreng avarsai lason nile lokpet lote avedet lo ente. Lasi kesung ibarat lo mati ilitum. Lasi ilitum anvan ke, kecho nangji anvan ke ha komatne aphan itum chehodai konglo. La ethelo. Lapen theni. Theni abang lalo ilitum kecholong nangji anvan kapahi, la kedotang ana anvan along abang ta hala bang pho throk chiki bisi amonit atum abangsi cherai thulun. Hala dak abang lo. Komatlo cherai lun ke neli non pajirmi dampo. Tuliram Ronghang kehai ason son. Non pini arni abang ke ar-e ari, arvi ari pen le phin seta arnisi ilitum ke sani san thom si kecho, alangli ke san ke chota igun ilo ke mati. Seta halabangso amonit si non pini arni Karbi Anglong along ke kuti thomkep, kuti pharo a-contract ta lasi klemi. Kaveder atum, kachingthur thelang atum aphan pinon te pi apotlo alangli non cherai bom lang ke. Neli kachini kejoi ke aphan than thulipo. Hala Birla pen ha Rongplimplam kilometer 16 labangso atovar along kuti thomkep atangka pen tovar aselam aphan atangka vanlo. Laso adim along abang ke pini ason work order longlo, work order puke nanglitum keklem kedam chengmelo pu laso aho abang ke long, order kelong ni pen ni throksi angbong tangdet. Kilometer 16. Neli chu halaso video along thanlo mati. Laso atovar amen iri pulote lake ni throksi atovar pusi iri nangji. Kilometer 16. Lasi itum haso ta pulo, lake dak India kali America asor ta petang un-e lang bon la-an ke pu. Ahokpet alam abang ke non lomklang lo ke, hur chudun lo ke mati. Hala Congress a-MP Gaurav Gogoi ta hala Amit Shah aphan non lo ketok theklonglo mati. Ahokpet alam abang ke pensi pherangke atum arjulo, lason kachethakdun abang ke kali kali lake hala work order longle aphrang ta klembomlo le pu kachethakdun. Tangte neli karjuthuji abang ke work order longlelang, klemnon pu a-order pipelang pulote kosonsi kechengdetlo ante. Lata karjuthu nangkok lipo, chonghu ta thekthe. Alam abang ke yo, klangthu ang. Kere aphar ta ha chak aklong ichar suyat. Ahokpet abang lahelo. Lasi a-work order longle aphrang ta cheng-etlo pulo tangte kacharju nangji alam abang ke lahelo. Lake Karbi Anglong arlo kuti thomkep, kuti phokep, kuti pharo a-contract nanglelo pulote jok tang cherai dodri, nesi klemjipo apot abang lo lake. Di, pupe te work order longle aphrang ke klemdamdet pulo tangte ante mo ke nesi laso contract longvekji pu kosonlo si puthekpo ante. Hala dak kilometer pho throk klem-et amar a-contract komatne longrong pulote. Komatlo klem haipo ke, son mane klem hai abang do ma. Neli ta haihe dei lake. Alam abang ke lahelo, dak contract nangkelelo de nesi klempo lake, jok an cherai dorinlo. Lahelo. Lasi non halason amonit atumsi non cherai krim, cherai krim. Anke non ke kaphere me alam abang ke pilo, lo charli peme peme atum ha Guwahati rongsopi, ha Nagaon rongsopi along thek muchotlo, re muchotlo, ilitum angbong pen acholo pu amonit atumsi non ke aphi thok un thutoi. Lake kanghu aphan hor kipidunlo. Ilitum ahem asomar komatne aphan ingtondun serma me-olo po pu kipu atenglo lake. Hala kachonghu amonit aphansi non abang ke ilitum apedun toi. Chonghubom mo lake, me-o jitin kokpo ke ante. Ne chonghubom ta nin phina dunbom lang pote ne me-o jitin kokpo. Klembomlo non. Dak helo, halason amonit atum rai krim, rai krim apotsi ilitum kelong un-edetlo. Seta nangli pen neli, kavedet atum ke, pine rengdunji mene pu la, lakh isi lakh hini a-contract choklemdunpo, nane self help group along suri phokep throkkep bak choram dampo. A-bill nangkipipeji ningkan hini kethom laso self help group along la nimarli atum aphan ehem kapavang tot, nangkapachehang tot pu mo a-bill kelongthuji abang ke apreng ta chitu thudor de ale abang ke aphi alam do. Sar ningje vereti lapta bisari multa, laso abang nila lapta bisari multa gelo pu laso isi asar lamthe do. Ale kiri mar atiri ta ave thudet pu. Ilitum aphan nangpinchong abangke. Hala alanglitum abangke atovar tangnon tangte non bill abangke lake kelonglo. Halatum abang. Laso akuti thomkep a-bill longle pulotangte Tuliram Ronghang akehai ahem an cholongleji pu kali mati. La-an angdeng kalilangpo. Seta halatum abangsi bill long aphrang nai. Dak helo. Lasi non neli pudai abangke leader pu komat aphansi pudamlo. Hala abang itum chini pame nang. Kali kalang aphi thok toi abang chokche. Kanghu kanghi kadokave neliphan itum aphi thok toi lo charli peme peme atum ta. Leader pu abang kopilo? Neke nelo rat si lang. Harlung isi alang dolo. Neli ta kang-iklo, halapu abang ta kang-iklo. Jongsi neli inut leader amin amonit lo pulotangte to nangli jun paphrang tha to nangli kang-ik si peme tha. Mo ahin do pote neliphan ta nangpinon. Lasi matha nang ke. Halaphansi leader pu-i. Labang chini peme nang. Lasi laphansi rat aphan kachinghon thek amonit pu puji. Non abang kalidetlo, ne ingkrangdetlang. Ne amam rang longdetlang. Ne mo tu ki-ik si ki-un-elo, kejang si ki-un-elo pulote to nangtum ta mo. Nangchi-en dunlo, hala abang, lake leader kalidetlo. Lahelo, lason amonit atum aphan ilitum jongsi rat pen khindede pulote lake chokchelo lake. Halaso tharve kethor alam ta ningjelo. Lasi itum chonghong bomlang, moning ke dok-ikpo, moning ke dok-ikpo pu dokdelo lake. Arong si thordaklo. Arong si thordaklo, dokdelo lake. Jong hele chonghong hala dak, hala arong arum along pu hudam abang ma chini thokdam dur sita dokdelo lake. Lake thordakpo lake. Lar si lar nangpo, arong si lar nangpo lake. Labang ke ilitum ning chibi si melo. Lapen non kethom alamthe abang ke lalo, non isi dolang jutpo. Lithu lo ba. BJP non chari bomlo, lapen ruling alongsi dodun nang komarli. Kecholongji aphan. Dei, APHLC atum along pilo longpo ke. Epok dokok ke pu. Kali neli ta chekroidun. Hala epok dokok ke pu atum abang ta chekroidunlo, neli ta choklo to. Reng nang ke dei, choklo, mesenlo. Ante APHLC atum keklem ke epok angse angse ning pu aphan mante. Halatum abang chini pame melang. Non ruling along kedodun bom abang ke lake pini penap cholong vangji aphan chot lake. Non nekai isi kecholongji aphan mo nesu nesu ta rengpo, halatum ta cholongpo pu aphan kali halake. Lasi chongvai, la rat atum chongvai nangpo non. Pini penap cholong vang aphan nang ta chok ma. Ma nekai isi lapen mo kevangji ove an sita sining pirthe ruret tik. Laso pirthe dotik, so Karbi aso atum, so Inglong aso atum ta rengbom nanglang pu, epok kerengbom nanglang pu, halaso akemang si dodunji ma. Nelitum keklem ta lalo ke mati. Nelitum keklem ta lahelo. Edet elongri ave pulotangte kopusi dak kecho kejun epok le dota kopusi ning nangsampo ke mati. Bang adet bang apirthe nangmantanglo pulotangte ilitum dak ke ane om kecho-i ta ilitum ke ining ke ingsamselo lake. Non pini arni itum ining ingsamlang ke mati. E-om vet le cho seta. Lasi halaso arni nangkele aphan abang ke itum chonghong nanglo. Lasi hala ruling along dun pen non pini penap kecholong vangji aphan kamatha laso akar-i abang ke ington melo. Neli puji pu abang ke. La epok dokoklo pu kamatha atum aphansi neli panonglo de laso alam abang ke. La abang ke ington melo neli puji abang ke. Lapen non kejutsi lo lake phli alamthe labang ke. Pirthe along ke akejoi ke thangta longlelo. Lake neli matha ateng ta Arnam si pinchonglo. Akejoi si pupi varet pulotangte monit atum klemkledet to ke. Thangta si padukledet to. Lasi pirthe alongsi lake aron lo, kopine kelongji aphan ke, kopine ke itum klem nangpo, chepaduk nangpo. Lasi, laso along itum akar-i la akethenei. Pini Sixth Schedule pangtangsi keche kebe aso amen ingthan nangji pu akemang, lapen Hemprek long nangji pu akemang, lapu-an akethe akemang aphan kapachundetji aphan abang ke ilitum ke anam ketu nangji kethedung lake. Kedamtang arni ilitum chechok chetheng, hem rit, don rap, korte muti chekak-et lapu-an angdeng ta nanglelo ilitum. Seta lake nangkejapon atum kechokche kelele ajoine si ilitum labang ke ilitum un-edetlo. Seta non ilitum ining chepethe seroi nang, Non aphong akachesong abang ilitum ha konatma ke bang hadak kapalidam vekji aphan abang ke ilitum lake klemvek nang. Laso apot itum mo aphi ta klemjokji lake, mo aphi ta klemjokji. Non ingtonkokpo choklo pu lake pu ajoine si non itum klem nangbomlo ke. Lapen non itum ingtonkok te mo aphi ta klemjokji, lasi mo aphi ta klemjokji je ke pini klemdet nemu. Neli puji abang ke. Si non ilitum a-ove, non itum rengtik ahut labang ke, laso anam abang ke ilitum tudet nang neli puji abang ke. Lasi epran pen tahai. Lapu-an akethe kemang ke epran pen tahai, e-ok pen tahai, evi pen tahai. Seta tudet nang. Setame thi jongjong, evi pu jongjong abang kalidet nang neli pu abang ke. Komatne apran damjuilo, komatne avi bulo, seta kemang abang liam de. Hala abang kalidet nang. Tu tangtang, klem tangtang, thi tangtang, chunpin nangji. Anlote kithi ta le dolo, anlote evi pu ta le dolo. Lahelo neli puji ko abang ke. Lasi neli la thip thip lo kethan ke. Pini jasemet dak angdeng amei along. Pini jasemet ADF, BJP lapen Congress lapen anparta ASDC pen do. Laso nangtum asong che-open. Laso APHLC asong along nangchehamphangdun thek apot nanglitum kedo-an aphan sitame nelitum asong ahin pen ning aklong pen nangchodeng-iklo lapen ningthelo. Laso akemang, laso akachesong chunche tik ke nanglitum thengpi kethe angkur ason nangchesakdun thippo. Lapen la kemang chunche tik an abang ke nanglitum nang-arjapdun thippo pusi neli ningthe, neli ning chipatheponsi neli lamthe ington-ikkoklo, kardom. To, ilitum ove kimi leader akehai Angtong Ingti alangli kethan alam jumesen sen alam ligi jai lasi pina alangli ove kimi atum kening arong dun-o alangli apharman. Si non next damthu lonang, humoi alam pe dokok apot. Ilitum mobile along theklongbomlo, Central Committee alangli kejaidun ba meeting along theklongbomlo alangli Organizing Secretary akehai Korsing Timung alangliphansi non lam kejaiji aphan neli President hoi pen choningri-iklo. Akehai Korsing Timung, Organizing Secretary, Central Committee. To kardom. Pini dak Umswai Patrol Club along APHLC mass joining lapen Sixth Schedule cherok tok amei along mei charipon mei pu kehai. Lapen itum ning kachethenei, kachinghonnei Sir J.I. Kathar alangli IAS retired. Lapen ilitum kachinghon General Secretary Sir Kiri Rongphar akehai pen chinglok neli amen pu-en apor ta dolo, Central Committee along klemrappet. Songjapo songjapi do-an lapen ahin ahin pen kevang, LAC constituency pen kevang songjapo songjapi do-an lapen dak Umswai arat aphan kechengsi neli APHLC kardom pajirlo, kardom. Lasi isi alam asa alamthe abang neli pudamji, kachini kejakong pu alamthe pensi neli ta pudamji. Neli pini labangso aparty along nangdunde ako ke neli ta kelut hektik abanglo. School charli, school dun seta neli chinine. Police aphan kaphere, army aphan theklok ta kaphere, doctor aphan ta chingki haihe, komane officer aphan ta chingki haihe, master atum aphan ta ne admission endam ta chingki, kopine katherak ason dokok titik. Seta isi alam neli kachinidam abangke, ilitum asar J.I. Kathar aphan neli kechoro dam nangji abang lahenlo. J.I. Kathar sir alangli kevang pen neli ke adai chipu, neli kopai lo pusi neli chipudamlo. Alangli neliphan pini si, neliphan pu alam kalilo, non abangke Karbi Anglong arat atum ta pini chinilo je aron alam. Pini neli APHLC along nangjoin dun pen, 24 plus along nangklem dun pen, neli kachinidun ason abangke lason henlo, Indian Constitution along la-an article ke lalo, Article 244 M tangho, K tangho, D tangho, Z tangho, Sixth Schedule paragraph along ta ma 20 tangho, 3 tangho, 4 tangho, 6 tangho, 7 tangho, sub paragraph 2 tho, 3 tangho, lahai alangli pen neli penang an alam chinidunlo lapen IPC, CrPC, Assam Police Act, lapen MGNREGA, MGNREGA Act amokha, Food Security Act, pini lahai alam ta komatlo nangkethan ke, itum asar J I Kathar. Aron alam, pirthe ke aron helo kethenei. Lasi Sonia amo monit atum kaphere. Ilitum abangke phere rene, phere ne chinine he. Seta keche atum ke lason ne ahormu phrok kaphere, eson ke arnam aphan, eson ke aron aphan. Law. Lahenlo kaphere. Pirthe ke ajat ta law pen chariji. Pini school along ta committee do. Rong along tame committee doji, aron doji. Chebak-etlo pulo tangte halabangso aron aphan monit atum kaphere do. Neli lason ne ahormu si kaphere. Lapen neli isi kepudamji abangke alangli nangkeja pen pini APHLC along ADF, BJP, Congress pen kevang arat atum ta komat aphan aning chethe si kevanglo pini. Nangtum puthot ta. Komat aphan aning chethe si nangtum kevanglo. Monit ke aning chethe athai do ke dei. Ehem tame neli nahok le dam sitame nangchiri komat aphan lo, nepo nepei aphan si neli nangchiriji. Dei? Kalima. Lason thakthak si nanglitum pini kevang ke komatlo pu tangte J I Kathar sir keja mesen pusi nangtum ta kevang dei. J I Kathar alangli thekser. Constitution alam alangli joilut. Chini pame pu kachini si nangtum kevang. Lapen alangli aron alam thekpik. Alangli kethek kopi apotlo kethek ke? Alangli inut IAS retired amonit. Penang an atum pulo, J I Kathar ke lake promotion chot pu dei. Nangli school charlile pin pen nangli MA pass dima puthot to. Ha? Ente. Kopi apotlo alangli IAS retire kelong? Alangli thekser apotsi alangliphan ta IAS a promotion kipi ke lake. Dei? Lahelo itum kacharlidun nangji abang ke. Neli hodai ta sarhat pu, mo ilitum ta APHLC kacharilo ajakong lo pulo tangte nangli son IAS retire amonit atum ta paman nang sar pu neli alangliphan pu-etlo. Keduk osomar ta IAS retire paman nang, mo arnisi IAS paman nang, ACS officer paman nang pu neli alangliphan pulo. Lasi neli pini alangli along kachelangdun. Neli pen chenglo Karbi Anglong riso ejang do pini kethurpak ke komat ajoine lo? J I Kathar sir ajoine. Ke lason abangphu aphan ke non kevangji arni itum MP toidun nang ma toidun nangne, nangtum pen ningje noi. Lahenlo itum kenangji ke. MP ke thekser nangji. Neli hodai thekser nangji pulo puta. Party si het Guwahati, Radisson Blu lahenlo jo. Hala dak kachingvai hotel lo, ador ke sonai hotel lo, sar si nangpon lo. Kethekser abangphu pinak minat tidi. Kethekser abangphu pilo dak. IAS pulo tangte hala nangkarju atum ta IAS angse. Nelitum ningjedun nangne pen alangli abang ningjedun, let let ningje pulo hatum alta bo pulo. Thekser mati. Lason thekthek si mo parliament along tame alangli lam keningje pulo tangte hala speaker abang ta alangliphan arjuvek nangji. Athe alangli aron chini pame pu abang chini. Lasi lason abangphu aphansi itum kangvai nangpo non apor ke. Komane aphan train vanrong. Komane ke ha radio vanrong aphan ke itum nangnelo. Hala pilo, havildar aphan memorandum alo thonam rong a MP ke nangnelo. Dei. Itum kenang ke pilo hala speaker aphan, lapen president aphan, home minister aphan kachingki thek abangphu. Hala home minister atum ta pilo. Laso MP ke IAS retire pulo tangte halatum ta, oh, pu abang kachekhang edoi. Lasi lason abangphu aphansi itum ning chethe nangpo non apor ke. Laso abangphu aphan along itum keja along, kemesen abangphu keja alongsi itum Karbi Anglong ta dun nangpo. Alangli phalangno dakji aphan le alangli nangkeja kalilo. Pini Karbi Anglong arat aphan pini amek aphrang phone ke alanglilo mati. Aron alam nangkethan pen. Council along neli dam sitame penang atum chethan. J I Kathar sir mesen dei. Nanglitum dodun pame, klemdun pame pu. Kaita nangpudun nelitum aphan. officer atum si nangpudun. Te thekser pusi bang chinilo mati. Agun do atum ta neli ningjelo. J I Kathar along ke agun do. Assamese alam si ne pude he. Agun do. Hadak kenangji ahormu alangli along do. Sele isi alam ode hone aron balam ta ningje pon ning oi ri. Sele chorkli thame kurusar atum along ke si amen dopik. Dei. Ma pastor atum along ta lam keme do. Dei. Lason thakthak dei itum asar along tame. Hala se Karbi tame alangli along amen dopiklang. Kopine pastor do kopine kethan nang alam ta alangli along jumesen jumesen dopiklang. Ke lason abangphu along le itum dunde pulo tangte komat along le kedun helang ente. Dei. Lasi neli ke kejut alam abang ke ning chipi nangji abang lahelo. 1969. Dhorom amen pen Karbi atum aphan nangkethak abang ke itum non ington nangpo. Nang Christian, nang aron bare pu chipu nangnelo. Lahai alam kevan ke lake RSS Bongo Sena atum. Labang ning chipi nangji. Lapen ilitum autonomous state kelonglo ta aning keheno kedo atum apot 1969 ta. Lasi halaso aning keheno pen itum chevar nangji. Itum jongsi labangso aning keho chevar avelo putangte itum adet ke ningkan 70 kali. Ako ningkan 70 si ako paphithupo. Lapen kipudam nang non kejutsi alam abang ke lahenlo. Sar puverlo. Ining keter ke karbolik sabun pen ta ingthi un-e. Lapen Kranti asabun dodi, doma ave puna ho. Dodi. Kranti asabun pen nangli ingthi un-elo. Ining keter ke sar puverlo mati. Ining jongsi rot ak sita keter theklongle kedi. Ketheklong pilo avi jangring chodi kedi. Dei, kalima botha. Ining nangchelar nangji. Ining keter abang avedet nangji. Lapulo tangte itum adet, itum kachesong, itum sar nangkejapon kachesong dam itum le damvekji. Derdepin dam lagi. Lapen isi kipudamji abang ke lahenlo. Neliphan nangpu alam de non malom kalilo penang na chethanglo he. Riho pu alam neliphan nangpu dei. Kejutsi alamlo. Dei. Itum APHLC along sitame gas, gastric kelong atum dei, gastric. Dei, gas ke phom phom do mati dei. Gas longlo pulo tangte pressure barhipo. Komane ke apok chokorpo. Dei. Sita riho ke gastric kedo atum chun-e ahok ke ahok dei. Lasi chere chet nangji. Chinilo mo. Gastric lasi gastric atum ke riho chori. Mo ta neli nangtum aphan nangpukanglo pini. Lasi Bengali atum, RSS atum riho namne. Dei, nama. Lalo ahok alam ke hoda. Monit atum charjuai ke dei. Ahok alam ke hoda. Pi apotsi BJP atum neliphan nanglangselerlo. Kaike ta rini jongdundak, jongdundak. Pi apot. Kalima botha. Pan isi helang 24 plus along keklem asong japo. Facebook along neli toklo ghonta kolo minute 25 phone nanglo lilo. Neliphan. Neli nangthan delo mena sungselo he. Lahelo ahok alam charju ne. Neli pulo 24 plus keklem nanglitum kopi nangli klem nangtum chitino neli pudun he. Nangtum konatlo non kedo ke. Kaita CM pen jongsi nangli nangriri pu chot kring pulo tangte lake. Khephan klem un helang mante. Achoi si 24 plus pu chingchoi ling cholo. Achoi. Autonomous state kehem nason athaklo ke ante. Pan isi press meet dolo, Karbi Student Association inglong photo. Ne pulo picnic chodam apot pu. Dei. Picnic chodam ahoklo. Neli hem adung si dun kedun abanglo. Damlo te pilo kevanji ke. Pi achoi akimi akimi si vanthuji ho. Lake autonomous state kehang danglo ma. Neli hem adung lo ti. Delhi pen. Hala neli ke supi ako ta dunthulang. Ante lake autonomous state kevan atumlo mande buthat to. Delhi train chethapo. Train alo kove apor borpon opo. Hadak ke lahelo autonomous state kehang. La kali kehang ne ke ha parliament along MP. Mo heta neli pulo mati. Nelitum asar henlo. Lasi neli kadokave choro pini. Kaprek kaprek pen kevang a-party atum sitame nangli phi chiruiri, nangli jongsi khei aphan keklemlo te arjap lo ba chunvekji lake. Nelitum pini, neli hadak hem asor apukang, APHLC atum keklem kedam along ke kaita ahok alam si keklem. Lasi neli along hem aphan chipukang. Thiji sita APHLC penlo, rengji sita APHLC penlo. La-an lam thansi neli pajir-iklo, kardom. Chorolo, Timung asangho alangli kethan kadokave atum ta arju thekprot. Lasi ahumoi alam dokok apot non next damthu lonang. Non abangke akehai Samson Teron, Secretary of Law. Alangli ke lo kaporhi amonit. Lasi koson ma rule ain puke lo kaporhi amonit pu atum pulo tangte thekserji ke dei. Lasi alangli ke Secretary ta hak Central Committee atum kethik alangliphan ke Law Secretary pu tangho. Lasi alangliphansi neli ahin pen choningri-iklo, kethanji aphan. Ako amonit ta risomar pula. Mohe te kethanlo ke. Arisomar lang, lasi alangli along pen arjulonang. Sung thukrung yo lam. Ya, mind divert lo. So anyway, ajat le pusitame, pini ladak APHLC along jakong nangpidun, labangso amei along kecharipon meiphu akehai, lapen man kedo party a-president akehai Sir J I Kathar, alangli retired IAS officer ilitum chini, lapen in IAS officer lo pulo tangte India angkangpi along ke kethenei avoreng lo, lapen akethe ke avelo. Dei, lasi ilitum APHLC a-party along lapuson ilitum topmost leader kelongdun, alangli pen ilitum aphan nangkejapon lapen itum kelongdun ke ilitum ekopai lo pusi neli ahin pen tame alangliphan choro parpil. Lapen adunthu ladak APHLC along, Hiripi amei along klemrappet, lapen LA along klemrappet, neli amen pu-et-edetpo. Kadokave songjapi songjapo atum aphan an tame, lapen Amri arat aphan, lapen pini ladak nangchepa-okdun songjapi songjapo atum aphan an tame, kachesong kardom, lapen ning aklong pensi nanglitum aphan nangchoro thulo, kardom. Minute kethom vet pumyong tadi. Minute pho. Lapu hini abang lam thekser di. La risomar atum le sungdun thukrung di tiki dodun. To, kiro pilo, risomar pu nangkejongpon thek apot tame. Choro lo neliphan. Mo pen het jong ta itum chinilo, pirthe ke jonghe le itum lam chethan seta, kejut alam ke itum aron dei. Hemprek le itum chehang seta aron pen nangkok. Kachethu kachethat pen ke itum chun un-e. Lapen kachethu kachethat pen ilitum ko-an lo chun. Kechunche itum theklong dak lo ke dei. Song atum ta itum aphong aphong lo chetok, MoS itum 2011, latest 2020, 22 bodi. Oh, 2021 song throk atum ta chetok lo ke. Kachetok pen itum aphan ale avedet lo. Ale kedo kali, kevir anatsi itum dam thurong lo. Lasi, ilitum 1951 pen, 1951, ilitum Karbi Anglong district longdunlo, lapen 1951 pen penang an 2023 an ke 72 years lo itum. Itum a district arta. Ante ilitum hemprek ta ilitum aphong aphong lo papludun dut tilo yo. Lasi ilitum asongja atum kopi apotsi pludun dutlo pulo tangte, neli kachinidam ateng ke, nangli komatlo, ba neli komatlo, lap chechini pememedet. Chechini asonte hedi ho, ilitum longdun lokji apotlo. Ilitum aphan, book la kitap ilitum ingchap lote theklongji. Lapu kedo abang hedi ho, lake Doctor Bhimrao Ambedkar pulo, labangso constitution ilitum India angkangpi aphan, halabangso ahut detpi apharman constitution, mane det kechariji pu aron kangchap along amei phulo, lapu he hedi lahenlo. Laso amonit ke ilitum sar pen thanverlo. Hindu a-caste along ke akur kangdai nailo. untouchable pulo. Papho ta longlelo, papho lote lake hala kaprek atum akur kangtui atum ke lang chinglu dam nangpo, kopine pen chepangthir nangpo. Amatsi laso amonit kopilo cheplang, kecharli charli bomlo, thek ta nangthek-olo, areng kelok adet pimine si charli damlo, nangpass detlo. Amatsi alang Hindu a-caste along kedodun, koposonsi keduk kesung alam alangli chechinidet. Amatsi aning duklo lapen alangli lapuson ke chokche pusi constitution along, labangso constitution ilitum langlote theklongji dak ho, ilitum net along ta itum theklongji dei. Untouchable pu Article 17 of the Indian Constitution clearly says that, mane hadak tokdaklo je papho longle puke khaiso atum aphan non ke lason ke pedo longlelo pusi paprei daklo Indian a-constitution along. Athe kopi apotsi laso apot paprei undetlo? Athe alang kopi akhailo lapen ne kopilo, nanglitum kopilo pu alangli chechinidet apot. Non ilitum Karbi atum ta labangso nangli komatlo, ilitum kopilo, koso angdengsi ilitum Karbi atum kedolo, lapen ilitum aphan constitution ateng pen varsai nangkepi ilitum aphan doma ave, jakong ko-an the, hala abang itum chechini pamemedet. Kalima kalang dei. Chesongdunpo, kartapdun thaploklo, rone rore ne puya he ho. Tharlon pen kartapdun thaploksi ilitum 1951 pen non 2023 an itum pusa porphlanglo dak. Lasi ilitum kachechini nangji abang ke lahenlo, ilitum non, ilitum ove kimi atum, dei, ilitum sar si ilitum aphan nangjaponlo, ove kimi atum abang ke ilitum arisim kachetheng kachechok pen kali, mayat jong ta ilitum speaker atum pen thanlo, ilitum kachetheng kachechok pen kali, ilitum arisim ke constitution pen henlo. Lasi ilitum aphan Scheduled Tribe, mate ilitum aphan Bharat chari aron alo, ningkan 1950, labangso a-order do, haladak si ilitum aphan inglong aso pusi ilitum aphan nanghokponlo. Ante inglong aso atum ajakong kosonlo ante, dei, ilitum Sixth Schedule along langthulo pute, angdeng pingkoi alongsi ilitum aphan varsai nangpithulo. Hongbidhan pensi ilitum aphan kopilo, jakong nangpidetlo. Dei, nangtum alongri ke inglong alongri, inglong havar. Kaprek atum aphan ke dak thoi aso kebe keche atum aphan ke nanglitum varsai pinangnelo pusi ilitum aphan hongbidhan mate constitution along nangtokpidetlo. Hala chechini prapjin asonte hedi, 1951, 52 along ilitum aphan nangkejapon halabangso hura songja atum jongsi chechinidetpo asonte, Hemprek kelong ta pini ke ilitum long-et ta kecho ta kaselet thupo. Kadevelop ta hem chardon sai sepo, ilitum keplang ta itum anso sesi itum chingthurdunji apotlo. Non ke ilitum chechininedet lapen jakong chechininedet. Non ke Ambedkar ta methang chechinidet lako dei. O, neli lapu ke chokchelo ho. Lason dodun bomte, dodun bomte, nelitum akhei ke paprangdun thekthelo, chingthurdundelo pu alang chechinidet amatsi aron ta lardetlo laso amonit. Lasi 17 article Indian Constitution along untouchability pu abang ke pavedetlo lake, abolish detlo. Alangtum akhei aphan kachinghon ajoinelo lake. Mo mo pirthe kangtang ahut an tame kachingthurdunji avarsailo. Lasi itum chini nangji. Nangli komatlo, neli komatlo, lapen ilitum aphan constitution ateng pen varsai nangkepi abang ke ilitum chechini pame nangji. Non Sixth Schedule along pulo, Chomang atum, Khasi, United Khasi, Jaintia Garo Hills atum, hala section 3, longle phelang kejor kenam aron along haladak angdengpi kethom along pulo. Ladak ke kejor ke aphi alamlo, ning keme pen ta pilongle pu-an hadak ketok. Ning keme pen dan hedi donation, donate longle, longle. Dei, lapen kejor ta longlelo, lapen lease ta ne ningkan pho dolang pu ta longlelo, lapen hormu pen kachelar. Nangli chainong jon pho nangpinon. Neli hidi chiri pho nangpipo. Hormu hormu hedi kachelar. Barter system pulo lake English pen ke. Barter system. Hako ko aphrang phrang ahut ke lasonsi klembom didi. Sitame la-an si latum aron chepapass detlo hadak ke, Meghalaya ke, longle ke, keche atum aphan, inglong aso kalidet atum aphan ke jor longlelo. Sixth Schedule pensi haladak ta kechari apotlo state ta. Lasi non ilitum Karbi Anglong along ke ante ilitum labangso aron implement lo ma? Implement me ke di. Mo pen pulo ke. Marwari, Bengali, Keche pulo tangte dopiklo, thoi so kalidet atum ke pulapledet ta choklo. Latum aphansi patta ta kipi prap muchot. Non lason keduk der arat atum damlo pute thalang konat ke. Hadak damthan itum lam si kelang pu ke EM CEM atum. Kali ma de. Hala Marwari nale thek bak apek pon tanglo te table bidam kong te la patta ta ke ekdom lo lake. NOC kipidun ta prap tikji. Lason binak yo. Lasi aron kachechinine pen loksi ilitum adet ke kevirdunlo lapen kithi aphai lapen lapusonsi ko-an ma itum kelongdun aja abang ke itum longdundedetlo. Lasi non APHLC pen ke ilitum abangphutin ta thekrep nangji. Lapen ongdung itum aphan nangkejapon asongja kedamtang asongja pu nangkokpon neli amen pupilo. Latum abang ke jasemet amethang aphansi cheklem chot. De, amethang aphansi tiki chot. Amethang aphansi, amethang apok aphansi chelang chot. Non lason ilitum kadokave nangso, nangsomar, nangsoselet, mo Karbi Anglong jutje tik an jongsi ilitum pedoverji, perengverji pulo tangte lo hedi ho, aron he. La aron ke non ilitum kehang ason, ka-demand ason chundet pulo tangte neli nuvet aphan le lake kerai kom chotji kalilo. Angton akhei aphansi ilitum nangraipidet pu lake. Lasi halasi nangji ma, mate inutvet jongjong aphan akerai si nangpo. Angton aphan kerai kom si nangpo ke di. Halabangsi itum nangpo. Lasi hala achuhet ta neli thanlo. Sri Lanka adet de ilitum map langlote theklongji. Sri Lanka adet ke isi island itum chinilo ke di. Tokbor anvet hala aber si India na map, hala India map along langlote itum theklongji. Pu na thu. Ar-e na pu bonglong chen choya chichwe. Lang hagor pensi hadak ke hipthiplo. Lasi haladak itum sar ta puver iti election aruilo pulo tangte kaita phak-ok thani pu hedi. Lasi Sri Lanka adet mate haladak ke Sinhalese pu akhei si jasemet kedo. Tamil atum ta do. Achu ke ko-a abang ta ikpikpikji. Lasi latum ta halatum akhei angbong tame selet pikpik akhei do pusi. Hala inut ambassador hedi, inut ambassador lo, non ke China si dolo hala. Sri Lanka pen kachetoidun ambassador. Non ta dobomlang, existing. Amen ke Doctor Palitha Kohona pu. Lasi hala English alam pen pulo, "If you want to help a poor man today, if you want to help a poor man, don't give him a fish. Because he will eat it and he'll hungry again tomorrow. But teach him to fish so that he will never be hungry again." Lasi, haladak ongdung akhei, hala Sinhalese akhei atum ok kiri pen loksi amethang akhei, haladak kechoji aphan, osomar lo kacharliji aphan, ok kiri pensi haladak earning ke keklemlo. Lasi haladak keselet atum aphan, di haladak he, keselet akhei do latum angbong ta, halatum aphan ok nanghanglote ok piri. Ok pilote chodetpo, pinalote tidu lepo ke la. Lasi hala kethan nangji abang ke ok kiri le thannon. Ok kiri thanlo pote amethang amethang churi dam thek tu. Kalima kalang di, non ilitum akenangji kopilo. Election ahut la phak ok kethan pen lok kereng un-elo. Ilitum Karbi atum ta. Lasi itum akenangji abang ke lahenlo, ilitum hala kebe keche atum aphan. Angdengpi hini, angdengso throksi ateng pen, Sixth Schedule ateng pen, kebe keche atum aphan amen ingthan-et lote, Council pen sakuri ko-an ma kelong, Karbi lapen kaprek kaprek inglong akhei atum do di, Tiwa, Garo, Khasi, lapen Rengma, Dimasa, lason thakthaksi kaprek kaprek inglong aso atum an ma ke, itum varsai longpo. Lasi, jasemet APHLC atum ke, emethang jongjong aphansi keklem kalilo, lake ilitum ongdung inglong aso lapen Karbi atum aphan kangthurji, kangthurponji aphansi ilitum ke keklemponlo. Lasi, kechoi ke kali, non APHLC atum akachesong along, aphong aphong lo ke di itum BJP atum. Itum aphan nangkekhamkhedun, meeting nangkepridun, de, seta itum APHLC atum chethengdunde, chechokdunde. Kalima kalang. Pini si APHLC atum BJP ma nokan chetengrok po do ma. Non ako ke ave de, athe itum kachetengdun thekthe apot le itum kedodun joi ke kali. Seta ilitum Karbi hijan itum chinghon nangji pusi ilitum pekdun plot titi. Setame lasonsi klembomlang pulo tangte ilitum ke Sixth Schedule aron lapen Indian Constitution lapen IPC pensi mo ke itum ke amoi theng nangkokpo. Itum amoi kethengji ke kaibong pen ketheng kali, aron pensi itum ke amoi thengrup thengrup pu lake. Chelo bodi. Lasi law ateng pen. Lasi itum law ateng pensi klem nangji, law ateng pen itum klemlote itum akemang ta itum chunvekpo. Lasi atum iheta neli pulo, Hemprek kelongji aphan nanglitum ning kethe do ma ave, la nangthan detha. Opo lalo alom ke arjulong dele ma si ho. Hemprek long ma longle? Long ke di. Longji pu ning kethe damang dak henlo. Indian Constitution along Article 244A atum dokok. Dak nangpanong pi ho. Lasi ne ta ning kethe dam, kethe dam chok. Kali puson de ning kethe dam de. Ketok tan dokok ke. Labangso ketok tan kedokok pen ajok kepahangdunji aphan ke itum asar J I Kathar aphansi MP pahai nangpo dak. Kilu aphan itum pahaidunlote amek jangdun lepo. Ilitum MP kedamtang Congress pen ta amen pupelo. Kamek idun lok pa-er chen pa-er chen pobong longvai titi lo news atum ta. Non itum do MP ta lap ta po thak henlo mo pen theklonglo ke. Di, memorandum kipidam nangji ke Prime Minister, President of India aphan, kipidam ke Hawaldar aphan. Ako Hemprek kehangdun nangji Parliament session along abangke, hadak abangke radio pen train si hangdun rong. Pulote chetonte pinlo lake. State lo longlote lahai train ke bang methang thang si vang-et pule. Kali ma kalang? Lapu-an akilu ta dolang. Lasi kilu atum along dunlote kethek atum ta ludunde titi. Athe la kilu atum nangkeja lason alam si itum dun nangrap ke. Lasi itum reset atum an ke odun lap masi lu. Anta arlo arlo pen pu kali de. Amri asor aphan ta isi chuningri tikang ke arlo arlo pen pu kalilo, athak pensi cheklangjak nangpo. Lapen kepachun jekji aphan itum bor-i nang. De. Neli pining ode po apor dolo pusi. Lasi kilu a-MP aphan itum pihaidun nangnelo. J I Kathar ke neli kachini ateng te lule lake reset. Reset si bang IAS di kachemandun longpo tangte lake di. Lasi itum aphan APHLC kesengcheng ahut ke itum 87 a-members ave. Pharo isi ta plengple. Pini arni kedamtang election ke itum 98,000 plus. Di 87 jo bang pharo isi a-members anta ave keseng ahut ke. Itum ke non ke 1 lakh le kailo. Pulo tangte kereset nangkejapon abangphu apotsi ilitum ta armu ta patun bomlo. Lasi la lamthe abang piding oi depo, lapu-an thansi neli lamthe tonkoklo. Kardom. Chorolo, akehai Teron Sangho alangliphan, lahai alam kethan thek apot, anjume sensen, lasi lahai alam abang ke ili kepilo nang, ili amrat Amri arat ta, last alangli kali ison do ahok, joi joi pon pu abang kachokche. An, chekrangsak nangji, lasi neli kaita ningje ver aso alam. Amri asor ke chok si kovarli ho, netum ta natum alongsi dopo ho, pupo. Amiting seting nangkedun sele lahai. Lasi lason abang avedet nangji, klemlo pute khula khuli, dekha dekhi, klangsak nangji lahailo. Lasi non next damthu lonang, akehai, itum a-Secretary, General Secretary, Central Committee. Alangli men Sarkiri Rongphar, alangli ke professor ta professor. Diphu College along. Alangli te hoitu risomar langbom neli kechini ateng ke. Laso apotsi. Oh, kalilo ta ho. Lalo.